Alam mai mingla ba UK Master ye Facebook ne YouTube channel ga ni chu so ba de chuno ro alon ti tha de tai boron pye tat de ja ma da European bwe ji ma nyin bwa bwe ya a chi ni de tchu chaung ya de pyo sia de a mya ji phit khe de ko ba le di tai me da mae chuno ye aim mat the ga tkhu pye wa twa de lo be pyo mla chuno be kan kaung khe de lo be pyo mla bya da European bwe ma ko champion phit se chin de a tin champion phit khe de lo ko ba America ma le ko a pe de a tin champion phit khe de da mae chuno ye Euro key sin ha a ma nai pyo yin a ma tan chan tan de Euro ပြိုင်ပွဲဝင်ရောက်ရှင်ပြိုင်ကွင်းရတဲ့အသင်းတွေရဲ့ပွဲစဉ်တွေကိုကြည့်ချင်လို့2020ခုနှစ်မတ်လမှာကျွန်တော်စပြီးတော့ဘောလုံးပွဲတွေရဲ့လက်မှတ်တွေစဝယ်တယ်အဲ့ချိန်ဥရောပဘောလုံးပွဲချုပ် UEFA ကနေ Euro ပြိုင်ပွဲကြီးကျင်းပဖို့အတွက်စတင်ရောင်းတဲ့အချိန်အဲ့တုန်းကကျွန်တော်မြန်မာနိုင်ငံပြိုင်ခန်းကြီးလေးမှာအသေးအတန်လက်မှတ်တွေကိုကျွန်တော်ကနေ online နဲ့ live ဝယ်တယ်အဲ့တုန်းကအဖွင့်ပွဲအပါဝင်ပေါ်တူဂီပွဲအပါဝင်ဆက်စပ်ချင်းမှာကျွန်တော်လက်မှတ်2ပွဲပဲရတယ်အဲ့တုန်းကပေါ်တူဂီနဲ့ပွဲဆိုယူရို30ပဲပေးရတယ်အဖွင့်ပွဲကယူရို54လား55ပဲပေးရတယ်အဲ့ဒါနဲ့ကိုဗစ်ဖြစ်တော့ယူရိုပွဲစဉ်တွေရွှေ့သွားတယ်ရွှေ့သွားတဲ့အချိန်မှာကျွန်တော်အနေနဲ့ယူရိုပြိုင်ပွဲကြီးကြီးဖို့ခတ်သွားတဲ့အချိန်မှာပြိုင်ပွဲကိုတနည်းရွှေ့လိုက်တယ်တနည်းရွှေ့တဲ့အခါမှာနောက်ပြိုင်ပွဲမှာပြည်သက်ပါဝင်ရမှာလားကျွန်တော်တို့ဝယ်ထားတဲ့လက်မှတ်ကတော့ဘယ်လိုရှိလဲဒီချိန်မှာဥရောပဘောလုံးဖွဲ့ချုပ်ကကျွန်တော်အမြင်နဲ့မေးတယ်မင်းတို့လက်မှတ်တွေပြန်အိုင်အလုပ်ရတယ်မအပ်ချင်တဲ့လူကဘယ်လိုလုပ်လဲဆိုတဲ့အချိန်မှာကျွန်တော်ကပွဲထားပြီးသားဖြစ်တဲ့ကြောင့်မအပ်ဘူးဆိုပြီးတော့ကျွန်တော်ရဲ့ plan တွေအားလုံးချထားခဲ့တဲ့အချိန်မှာကျွန်တော်မဖြတ်ခဲ့ဘူးမဖြတ်ခဲ့တော့ယူ2021ရောက်တဲ့ခါမှာယူရိုပြိုင်ပွဲကို UEFA ကပုံမှန်ကျင်းပတဲ့နိုင်ငံ17နိုင်ငံမှာကျင်းပမယ်ဆိုတဲ့အချက်ဒီနေရာမှာပေးသက်တွေအတွက် challenge ကဘာလဲဆိုတော့တနိုင်ငံနဲ့တနိုင်ငံသွားဖို့အရန်ခတ်တယ်အရင်တော့ကဥရောပကိုကျွန်တော်တို့စီးသွားလို့ရှိရင်လေလက်မှတ်ရွှတ်ရွှတ်ရွှတ်နဲ့ရောက်တယ်အခုဟာကဒီလိုလွယ်လွယ်ကူစီးလို့လည်းမရဘူးကျွန်တော်တို့ Britain က UK က EU ထဲကနှုတ်ထွက်သွားတဲ့အတွက်နံပါတ်1အခက်ခဲအချို့ရှိတယ်။နံပါတ်2အနေနဲ့အခုချိန်ထိတော့ဗီဇာကအလောက်မတင်းကျပ်ပေမဲ့လေတနိုင်ငံနဲ့တနိုင်ငံကူးဖို့အတွက်မှာကျွန်တော်တို့ရဲ့ PCR test လို့ခေါ်တဲ့ကျန်းမာရေးဆရာဝန်ရဲ့လက်မှတ်ထိုးထားတဲ့ထောက်ခံချက်နဲ့ negative covid test ဆိုတဲ့ဟာတွေကတနိုင်ငံတနိုင်ငံသွားတဲ့အခါတွေမှာအမြဲတမ်းပါတယ်ဒီနေရာမှာကျွန်တော်တို့အတွက်ပတ်စံအများကြီးကုန်တယ်အဲ့ဒီတစ်ချက်ကခီးသွားဖို့တော့အရန်ခတ်တာပြီးရင်ဘလုံးပွဲတွေပြီးရင်ကိုယ်နိုင်ငံကိုပြန်လာတဲ့အခါ quarantine ပြန်ဝင်ရမယ်ဟိုနိုင်ငံသွားရင်တစ်ချက်မှားတာနဲ့ quarantine ဝင်ရမယ်ဆိုတဲ့အချက်တွေကကျွန်တော်တို့အချိန်မှာ pressure အများကြီးရှိတယ်ဆိုတော့ကျွန်တော်မှာ schedule ရွေးတဲ့အခါတော်တော်ကိုခတ်တယ်ငါဒီကွင်းပြီးရင်ဘယ်ဘွဲကိုဆက်သွားမလဲဘယ်ဘွဲကိုဆက်သွားမလဲဘယ်နိုင်ငံသွားတဲ့အခါမှာဘာစာရွက်စာတမ်းလိုမလဲဘယ်နိုင်ငံသွားရင်ပြင် covid တက်မှတ်ချက်ကဘာရှိမလဲဘယ်ကွင်းကတော့ပြင်ဘလူးတင်းချက်ထားတယ်ဘယ်ကွင်းကပြင်ဘလူးလောက်ထားတယ်ဆိုတော့ကျွန်တော်မှာတေချာစာအုပ်လေးနဲ့စနစ်ကြကျွန်တော်ဆွဲထားတာဆွဲပြီးတော့မှဘယ်နိုင်ငံသွားရင်ဘာမလဲကျွန်တော်မှာအဖော်လည်းမရှိဘူးတယောက်တည်းသွားတာအဖော်မရှိဘူးတယောက်တည်းသွားဖို့အတွက်ကိုယုံကြည်မှုရရှိစေရပြီးခဲ့တဲ့2018ကမ္ဘာဖလားသွားခဲ့တဲ့အတွေ့အကြုံတွေနောက်အာစနယ်ပွဲစဉ်တွေတော်တော်များများကျွန်တော်တော်တော်ကြည့်တာတွေချန်ပီယံလိဘူးလူပွဲသွားကြည့်တယ်တယောက်တည်းသွားတဲ့အတွေ့အကြုံကြအခုဆိုတော့ကျွန်တော်မကြောက်ဘူးပြန်ကြိုက်တဲ့နိုင်ငံသွားဘယ်ပွဲပဲဖြစ်ဖြစ်ကျွန်တော်သွားရည်ဗီဇာဘလောက်ခက်ဘလောက်ပဲခက်ခဲတဲ့လမ်းကြောင်းပဲဖြစ်ဖြစ်ကျွန်တော်တို့ကသွားပါများတော့လေအတွေ့အကြုံရှိသွားတာလည်းပါတယ်အရင်တုန်းကတော့2ယောက်သွားမှ3ယောက်သွားမှသူတို့ပါမှအဆင်ပြေနိုင်တယ်တခုခုဖြစ်ရင်ဆုံးဖြတ်လို့ရတယ်တိုင်ပင်လို့ရတယ်ဆိုတော့ကျွန်တော်ဒီအတွေ့ရှိခဲ့ပေမဲ့အခုလိုတယောက်တည်းသွားပါများတဲ့ခါမှာနံပါတ်1ကိုယုံကြည်မှုအတိုင်းအတာတခုထိရလာခဲ့တယ်ဘာကိစ္စမဆိုသူကိုယ့်အကူဖြည့်ရှင်းနိုင်တဲ့အခြေအနေမျိုးထိရအောင်ဖြည့်ပြီးနဲ့အတွေ့အကြုံရလာတယ်ဒါကံကြမ္မာကောင်းတာလည်းပြောမှာပေါ့ဗျာဒါပေမဲ့နည်းနည်းလေးတော့ risk ယူရတာတွေ brave ဖြစ်ရတဲ့အပိုင်းတွေအများကြီးရှိတယ်ဒါပေမဲ့ကျွန်တော်ဘက်ကလည်းငါသွားနိုင်ပါတယ်ငါရုရှားလည်းသွားဖို့ပြီအာဇာဘိုင်ဂျန်လည်းသွားပြီးပြီဒါဥရောပတော်တော်များများလည်းသွားပြီးပြီချန်ပီယံလိဘူးလိုပွဲလည်းကြည့်ဖို့ပြီပရီးမီယာလိဘူးလည်းကြည့်ထားတယ်ပရီးမီယာလိမှာမှ up and down key တွေသွားထားတဲ့အတွက်ကြောင့်ဒီလောက်တော့ငါသွားနိုင်ပါတယ်ကျွန်တော်ကာတာကမ္ဘာဖလားတော်တယ်လည်းကျွန်တော် plan ရှိတော့ကျွန်တော်သွားမယ်ဆိုပြီးဆုံးဖြတ်ချက်နဲ့သွားတယ်ဆက်စပ်ကြည့် Rome ကိုရောက်တယ်ကျွန်တော်မှတ်မှတ်ရကျွန်တော် rooms ရောက်တဲ့နေ့ကကျွန်တော်စားတော့ဆယ်လေးမှာကင်မရာလေးနဲ့ review လေးလုပ်တဲ့ချိန်မှာအီတလီဆော်လေးနှစ်ယောက်ဖြစ်သွားတော့ကျွန်တော်ကလည်းဆော်လေးကြောင်းပြောလိုက်တာမှပြောလို့မဆုံးတော့ဘူး main ကလေးကြောင်းတော့မှနောက်ပိုင်းထည့်တော့မှပြောရတော့တကယ်လဲချောတာဘူးချောတော့လဲကျွန်တော်ကလည်းပြောတာပေါ့ဗျာဟောသူတို့ပြီးတော့ဥရောပတိုက်ကတော်တော်များများကြီးကျွန်တော်ကြည့်တယ်မှာတက်တူးထိုးတာဝါသနာပါဗျာအကုန်လုံးကတက်တူးတော်တော်ထိုးကြတယ် main ကလေးတော်တော်များများကြီး80ရာခိုင်နှုန်းလောက်ရှိမယ်အကုန်တက်တူးထိုးကြတယ်ဗျာတက်တူးကနည်းနည်းလေးမဟုတ်ဘူးအများကြီးထိုးတာတော့ကျွန်တော်လို့တစ်ခုနှစ်ခုထိုးတာမဟုတ် main ကလေးတွေလို့ဟောသူတို့ကတော်တော်ထိုးတာအဲ့ကျွန်တော်ဟန်ဂေရီရောက်တော့လဲမေးတယ်ဒါတခြားနိုင်ငံတွေရောက်တဲ့ခါမှာမေးတယ်စပိန်မှာလည်းဒီတိုင်းပဲအီတလီမှာလည်းဒီတိုင်းပဲအားလုံးကတက်တူးသိပ်ထိုးကြတယ်ဒါကျွန်တော်ရဲ့ခရီးစဉ်အစအီတလီကိုသွားတယ် Rome ကိုရောက်တယ် Vatican City နားမှာရှိတဲ့ hotel တစ်ခုမှာတည်တယ်ဒါအဲတော့ဆိုလုံးဝ surprise ပဲလုံးဝထင်အောင်မထင်ဘူးဘာမှ book လုပ်လာတာမဟုတ်ဒီတိုင်းပဲဟိုရောက်တော့မှတွေ့ရကားငှားပြီးလစ်တာဟိုတက်စီကအစဆက်စားချင်းကြတော့လည်းနည်းနည်းခတ်တယ်ဗျ
hotel yau de kuang lu siya share lu biro bolong buat matua ke mah ni saya bawah cema guna wari suai ni hubio di hubio ni ni macam orang amal dah video ni mah kau malin ni awal ni banyak jual ni cema video ni kolong lu dogru ni yau tu biro pa macam orang buat jamie banyak ni jual tak siapa taro jual si jenuh biasa jenuh macam orang lau di kuku dah wei pan pan mah pan pan terus bagai ni dah biro pin lau dah macam orang lau di kau ni masih tu cuma orang kuku kuku lu mula ingin cai cema cai mah tapi macam orang positive sama apa macam ni positive thinking seperti tu cakap Orang bumi luti di deh, so orang macam tu apa lagi deh. Ada cerita apa macam orang tu asalnya kain juga orang cian deh, bimbangnya deh cerita deh. Si deh dah ada kata ni, bo. Aina bayi dah buat bi, orang bi go buat bi, ada review lo dah orang macam tu. Di thani, dah macam cecia, macam tu. Mungkin dia cakap jual lo cecia, macam ni deh. Nampaknya reaction kuat deh lah. Aina belum buat bi dua deh, pernah buat lo kkkk dia. Belum buat jalan tak, kau ni dua berak. Dah bahaya macam bahaya, ha. Si kan yang ni ada, ini ye dia ni ni. Aggressive pi dia, aggressive pi dia, huah malu awu dia malu awu huah malu awu dia malu awu huah maju awu. Uai flat so ini round kan ni buela dah cuman Italia buela dia flat. Di kau ni kan Turki ni buela, Olimpiko kau macam cuman buela dia flat. Dah di bawah kalau dah mobil kau macam Spain ni buela orang. Dah ada Hungary, dah Budapest macam Pintin ni Portugi. Buai hobe canggah ro Portugi buela dah Hungary ni kan ni Budapest orang buai bo. Dah di flat ni dia, di flat so ini dah Portugi buai, Portugi orang buela dia flat. Di maflaga, tamania buat orang buat ada flat bo, dah. Amat dia ni dia boleh, amat dia ni buat ada. Aja ni sabi lo Italy buat ciri, dah. Jono ye tripod, jono ye PC power bank ni, along tagi abis abis mah puat biro tagi ya. Aja ni sebenar jono ye dudia buat ni, pih Budapest ku tua ni. Hangi ni jaro tercari ni mah dua ka, balu ala suro. Tu ni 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 ku win lo sih. Italy kala tu ni ku win, yang tinggal ni pih pemain ni mah le, balu mah le, balau tim ni mah le. Pih papa tu pih ada pih, naik lo jaro tu faham pih ada. Bih hangi di tuan lekamal di time macam tu, saya sering pi ada. Tapi hangi dia balas tu, bolong buat lemah sih, tapi bih mati je. So jono mah bolong buat lemah sih deh. Jono ni application ni kan, bolong buat lemah lepi aje. Jono aku tu ni life mah pi aje. Aiy bolong buat lemah lepi aje lu sih. Jono ni mah lemah sih, jono pi aje. Aiy bolong buat lemah ka, bolong buat lemah pi aje lu sih. Jono bal pi le tu, visa malu bu ya, visa malu bu, visa malu lu sih. Jono ni atau lelo cini kau ni, dah ro dah sebaik buat orang lemah bu ya. Tak sepi pun ya lemak, tiada lemak ni. Air lemak ni ya, tenaga ni tenaga cuba kubur dah weh dah. Wahangi dia ada jono air lemak ni, piar biru biza malu ni kau. Demate me bah me jono Budapest ka, uskak arena ni, na Budapest weh ni apa jono teh de. Hangi dia buat ciri, jono Italy mah mian tarik tinggi mumi bah mah masih. Hame hangi dia mata kubur suri, ah bah le suri. Covid sini lalu matu tarik, biru terus naya muda cemai, kapiya masih, satu sini dah wen salu mian. So balu aje, satu saja masalah. Jono mah take away buli ni, di platform mah take ni sah. Ya, ada tu terlalu sulit dia. Pasal biaya dah ni, saya ni masalah gua melayu. Jono api masalah, lama buat mah terasa, lama buat platform baru. Lebih dia saya ni mah tekan-tekan ni sah ni jengku luar take away buli ni, away biru di mah biaya time ni, lama masalah. Ada kuar tu terlalu sulit hangi di mah. Jono aku kong ni. Ane hangi dia tu sini jono show dua ini mah. Spain buat tak jibo so review tak dua ni. Spain buat pernah jono pelan ni mah mampau. Aje mah Spain ni pula ni boleh sih deh. Lama le jauh ni tu juri faham mah juru kesangan ni jauh no. Pernah tu ni dah di Italy ni tu dia buat lama so ini jono mah official buat hari lama sih bime. Nau mah sih ni liga. Terus dua buat mesti jauh so bila dua covid pelu so boleh pelai tak pelai dua dua. Lama dia alam redang lalu tu jono mah tu dia buat lama masih. Italy ni tu dia pun boleh. Aje mah, masih itu jodoh time berdoa. Apa lu alah so jono, bolong buaya wira website mah jono win syaroh. Ama Turki bi dah dia kah jono offer bi tu mah lama sih deh bo. Pertama lu jono kah bolong buaya website kah ni lama wira tu kah jono siapa sampai doa bi. Ada aku Turki bi dah kah website ke review dia makau lu sebut tu kah selah mayau no jono lama mayau. Ane jono nak jono selah ane jono tayar kunci jono selah biar mau deh ngah website ku trust mulu ngah mampu lu biar le. Ane jono lama biar ha mampu lu mana so ngah jauh solo ngah jauh malu. Ku pasal aku kena tarik ngah tapi me so biar doa okay deh me tapi me so biar pula doa jono juru tiada. Ane juru pasal juru ngah zeh tu kau ni jono yang lebih lagi deh Turki doa Istanbul mana lah. Ah lebih lagi biar doa jono biar biar lama pula biar deh. Biro macam orang nauteh cene juru ngaji, tak boleh. Ane cina apa pertama boleh lemah jadual. Ho yau do sese yari, sese biro tak biro kau ne wengwe. Ane ne Spain dua le kajar ole, dan Swiss dua ole kuna lobe juru tiak sese ngaji juru ne cina tak boleh. Tak boleh ole juru tiak sese ngaji ne boleh kama Spain yau do le cina covid test ka Italia se lagi beme. Cina rupi apa naga, tenangnya dua bi ye nauteh tenangnya gu tak dua boleh ka PCR test lo kore, certificate pare lab masih thare negative result ne tau kanje. Rekomen biji tarik sahkan je sahaja bahama jono ruat naut tenangnya guru ya. Ada ka nanti nanya tenangnya yau jono mah bahama malu ada. Ha BCR test mana masih amal le. Naut flight tu jono senjaya le. Cek.
ada di alam PB so macam ada kolon kau ni mah tau biro mah polong boleh enjoy lo ah nama tiga ah cila me naya dah naya lo sih jono kau ni mah apa hang ah nau ni belusa dua mahle belupia mahle so le cini lo dalam macam jono sevigo dua orang ah Thai fly go jono dua ni mah Spain mah tau ni sahaja sahaja ni go jono kau kau mah pi naya lo so biro jono go Budapest mah jono target tiye ane jono ai lin lo dua lo Budapest lese mah be jono tengah ayah ni tengah lo ibiro mah nau ni Malaysia ni dia ni nilai dah nau ni setengah ima lebih yang terdo ah lebih lembaga cuciin tahu orang pertama lebih fly kan luar Malaysia tu macam jono mah sebab itu wene sebab sahaja masuk lu sebab jono target ane jono lese mah tengah ayah dia piu ayah dah sejono terdoar ekha sebab mah sebab itu ciro jono ni dek hotel ni kau ini kan sebab lau berkamu terus ni kan baru ubah ciro sendiri ubah ni jono ubah aplikasi ni pun biar tuar lo jangan lu ni tapi mac sebab ni ada tinggal dia biar sikan ni hona tuar lu mian Tina dua lom ya bu, hoshi dua lom ya bu, mas cuci cut deh biola. Sepanjang mas kau leh cuma kamu, mas cuci leh cut deh. Asal tu sahaja ramat tu cuma thar sikan ni ada thar. Pelaut itu leh soi phone kiri ya, asal bama dilo kiri ya, asal bama julo mian. Oh, sebenarnya tu roti je. Biro ma, kosh ma pare pisi deh hat. Ya mau mutu tu tama thar leh. Lecha ma pare pisi deh mau busui. Jono ro storage ma tuat tu yang. Ay storage tu engkau gua tu ro apa sangkau deh biar tau julo leh. Orang ini orang puah, ane jono wa, buaya yau dong ane jono sosok si dia yau dong jono covid asetar, covid asetiro di nautan angin piang bi boleh, tu dia jono pertama juga piang lu pelantar ini mah, mati mah pene, pergi ini piang tu boleh lekau ni, seun sahaja le si ha, piang ni sebiro jono piang biro pergi, boleh piang orang jono mah pergi piang tu boleh lemah masih bu, masih lo balu alah Australia mah ni le mah ni le aku ni down, tu mah pergi ini piang tu boleh lemah si de, ya, hangi le ngah diwen lu sih bida lu de, ngah main lemah ngah puwe so biro jono wa, tu jono telefon ni aku transfer lu biro, ayat Lemak ni jono pizza tu, pemilu jono piang wenwaro hangiri wenu ya. Hangiri yau dek kah mac jono ni ni, polong buih dek ale. Tapi kini ni piade buih lemak jono mac masih deh. Jono tu lemak tu piang bu buih ama. Tama le tu kah via naga ni, pura pura gula dek kah mac tu lemak ni piang itu piang wen ama. So le tu adu lu de. Ane jono alamiu wen me so le cemah kengau thomas ane. Polu gini piade ni yau ni tu dek kah mac tu kah le lemak lisan wen thari. Nasau ngah tu cemah pule jau me. Jono okay sebab jono wen light. So lemak ye tanji kah juru tong sebe sih. Tama jono juru tiang ase pi light. Jono le lelu gu wen lu ya so jono juru tiang ase pi light de. Ane tu china doa de. Jadi, tu mungkin sih tu apa juru tahu tu sebenarnya tu lalu apa yang ni makan kan ni buat hari tiang ngaji biro tu jono receive ya, ane juru tiang ngaji biro pound tiang nasi jono tiang something like tu biar alau pilai juru mesin tu jono pound ni alau pilai tu, eh ni perlu dibuat ciri deh. Pergi buat ciri, pergi buat yang enjoy ciri. Pergi kita Cristiano Ronaldo kan hangi ni buat apa ni di tu na, pinter ni buat apa ni di tu na, Benzema tu na, Popo Parlanca na, alu gumnya wati ni tu ya, kau enjoy me. At sini jono, okay, BB was BB, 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 I buat CB dek kaca lo jono, UK ubian boleh lower lah, UK ubian ni kaca jono, si dek kaca ya, UK ubian ini. PCR test lo korang test pama juga le, wenlu ya ane jono sih dekah sih do, dan nauteh juru ngasen ngas juru bo, so tenaga mas juga kan ni bronze kuat le PCR test kacau nol pound ni aja, daily download sebido, tau nai awal result download sebido, pound ni apa ya le, bronze jauh dekah mas kuenega Tama thari cinta ceno ye PCR test negatif rasa ha. Terus tama thari laser sih naik ujo dua lalu supaya ceno mana outlet dekat test itu segoi urut apa biar. Dah farmasi mana test dah. Aja rela line wenya deh. Hangiri itu ada kama rose mana test itu harga 600 ringgit biar deh. Aja sih hangiri budapest jauh dek kacar ceno PCR test kau dekat test biro. Spain upian dua bulu dek kama ada outlet 600 ringgit tapi biar deh. Spain jauh dek kah. PCR test ni England upian bos belau di Tanlangka, upian bi bayar Hungary usah dua belas macam no Spain masih dah kuasa ni si Europe biar, dah nauter sisi dah. Di jalan mah rapid test si test ni di sini biar Europe nasi Europe sini ni biar, nak kalau jalan mah sini ni, ada biro mah Hungary jauh dua biro, belum buat ribbon ni di sini, ay. Di belakang mereka ribbon tu jono piang piang. Ali ni belum buat dua cini, jono lalu lima papa ada tu di kau ni di sini, ada ni tu jono rusi biro. Anak lidi bolong buat sih bi covid setara lima pilih lapan lidi. Anak lidi jabu lawi memang hangiri macam orang tak kapian set lah. Anak juru konsang anak cawang anak mama bi. Anak landai ubi ame PCR test. Landai yau do jono rugu ludan ebu gu yau de ludan ebu kani landai ubi yau lah. Yau lah cima jono quarantine saya wenyar de. Quarantine saya mah landai ni ama guna PCR test ati landai yau de kama. Quarantine saya wenyar de cintu mah. Dudia ye ne siya miao ne mah guna lu test nak ku test siya covid test nak ku. Anak day two ne day mah. Anak itu gule jono pountian ne nasepi ya. Anak webido mah. Dah dudia ye mah terkasi siya mah sebelum ayu rezeki gule jono wah. Tak kuai kau mampu biro negative rezeki piansang wah. Biro mah siya miao biro ni mah piantu biro mah jono Spain ne Italy ne dah semi final boleh lama wulai de. Pound apa pun tahu apa wenci hode. Anak webido mah jono ayu itu gule jono di
covid negative test ကိုတစ်ခါထပ်ဆေးရတယ်အဲပွဲကြည့်ခြင်းနဲ့အတွက်ကြောင့်ကျွန်တော်မှာ၃ရက်တစ်ခါလောက် covid ဖြစ်နေရတာပြီးတော့မှစပိန်နဲ့ပွဲကိုကျွန်တော်ကြည့်ဖို့အတွက် covid test ထပ်ဆေးရတယ်ဆက်စီတော့ UK မှာကျတော့ free ပြအခုဆေးရင်တနာရီလောက်ပဲကျတော့ reset ပို့ပေးတယ်ဒါပေမဲ့ book တော့လောက်ရတယ်အဲ့လိုပြီးတော့ UK ကဟာ free ရတော့ကျွန်တော်ဝယ်ပြီးတော့ဘလုံးပွဲကြည့်တယ်တကယ့်ကို atmosphere အပြည့်နဲ့ penalty ဆုံးဖြတ်ဒီအပြည့်နဲ့ကြည့်ရတယ်အဲ့ဒါနဲ့ AC နေတော့ England ပွဲရတော့မကြည့်ဘူးပေါ့လက်မှတ်လဲဈေးကြည့်ရဆိုပြီးနေနေမှာ final ပွဲကျတော့အမှတ်မထင်ဆုံးဖြတ်ချက်တွေကငါလဲဒီနိုင်ငံလဲရောက်နေလဲကြာပြီပတ်စံလဲတစ်သက်လုံးပြန်ရှာလို့ရတယ်ဒီလိုမျိုးအခွင့်အရေးကနောက်နှစ်၅ဈေးလည်းမသေးကြဘူးဆိုပြီးကျွန်တော်အဲ့ပွဲကိုမျက်စိစုံမိတ်ပြီးတော့ဝယ်လိုက်တယ်2980ပေးရပါတယ်2980ပေးရပါတကယ်ကိုကြိတ်မိတ်ပြီးတော့ဝယ်လိုက်တဲ့ပတ်စံဟာမြန်မာငွေ80လောက်ရှိတယ်အဲ့ဒါနဲ့ကျွန်တော်လဲတိခံပြီးတော့50-50ရှိတဲ့ပွဲကို risk ယူပြီးတော့သွားကြည့်လိုက်တယ်ကျွန်တော်ကအင်္ဂလန်ပြည်သက်တွေရားမှာထိုင်တဲ့အတွက်ဘာကင်မရာမှရိုက်ဖို့မလွယ်ဘူးဒါဆိုကျွန်တော်ပြောလို့ရှိရင်ဒါဟိုကောင်တွေ annoying ဖြစ်တာရောသူတို့ဘက်က pressure တွေအများများတဲ့ခါမှာကျွန်တော်မှဆိုမှအဆင်မပြေဘူးဆင်မပြေတော့အင်္ဂလန်ပွဲကိုကြိတ်မိတ်ပြီးပဲကြည့်ပြီးတော့10မိနစ်မှာအောင်ပွဲခံနေကြပါကျွန်တော်တရားနဲ့ထိုင်နေကျန်တဲ့လူတွေအောင်ပွဲခံနေနေတော့သူတို့ suspect ဖြစ်တယ်ဗျာကျွန်တော်အားလုံးပဲကျွန်တော်ဆက်ကြည့်နေကြည့်နေတန်လန်ထဲမှာပွဲပြီးသွားပြီးတော့အောင်ပွဲခံတဲ့ခါကျတော့ကျွန်တော်ကအတူအောင်ဖွဲ့ကတော့ပွဲထဲမှာပြ aggressive ဖြစ်တာတွေရောဘာတွေရောနဲ့ကျွန်တော်တို့ကတော်တော်ဒုက္ခရောက်တယ်ပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ထိုင်နေခုံကအီတလီပြည်သက်တွေအပေါ်မှာဆိုတော့ကျွန်တော်အောက်ထပ်ကိုဆင်းပြီးအီတလီပြည်သက်နဲ့သွားချိုင်းတော့ပြန်တဲ့ခါမှာကိုယ့်ကိုရန်လိုတဲ့လူအရန်များတော်တော်လေးခက်ခဲပြန်ရတယ်ဗျဒါပွဲထဲမှာကျွန်တော်ကင်မရာ live လို့ video ရိုက်နေတဲ့အချိန်မှာတော့ကျွန်တော်နောက်ကိုဖုန်းချိုးလူတာတို့နရက်ဖြုတ်တာတို့အဲ့မှာခက်ပြန်ခဲ့ရပြီးတော့မှအားလုံးပြီးသွားပြီးတော့မှဒါ queen ship မှာပဲ review လေးလုပ်ပြီးတော့ queen ရထွက်လာတော့ဒါနောက်ဆုံးမှအင်ကိုမနဲ့၃နိုင်ခွင့်မှရောက်တယ်ဒီနေရာမှာပြိုင်ပွဲတစ်လျှောက်လုံးအစားဆုံးသွားခဲ့တဲ့အချိန်မှာအဖွဲ့ပွဲတုန်းကလည်း Rose Olympic ကို DA ကြီးလေးဝက်သွားတယ်ဒီ semi final Spain နဲ့ပေါ်တော့လည်း DA ကြီးလေးဝက်သွားတယ်ပြီးတော့ final တုန်းကလည်း DA ကြီးလေးဝက်သွားတယ် DA ကြီးလေးကအောက်ခံပြီးတော့ Gianluigi Donnarumma ကိုကြိုက်လို့ဆိုပြီးတော့ Buffon အင်ကြီးဝက်သွားတယ်ဒါကကျွန်တော်ရဲ့တကယ့် lucky အင်ကြီးလေးပေါ့ဆိုတော့ကိုကြိုက်တဲ့ Messi လည်း champion ဖြစ်တယ်ကိုကြိုက်တဲ့ Italy လည်း champion ဖြစ်တယ်ဒါဟာအမတန်ကံကောင်းပါတယ်မြန်မာလူမျိုးတွေအတွက်တော့မြန်မာနိုင်ငံမှာခက်ခဲခဲကြားရကအခုလိုကြည့်ရှုကြတဲ့ဘလုံးပြည်သက်တွေအားလုံးပဲကျေးဇူးတင်ပါတယ်ကျွန်တော်လည်းတက်နိုင်စမြားဒါအကောင်းဆုံးနဲ့ဆွမ်းဆောင်ပြီးကြည့်ခဲ့တာပါပြည်သက်တွေနေနေလဲကျွန်တော်အချိန်ဒီအကြောင်းကိုလည်းသိကြမှာပါအချိန်ဒီရဘလုံးပွဲကလည်းကျွန်တော်ဝယ်ထားပြီးသားဖြစ်လို့သွားကြည့်ပြီးခဲ့တာပါအားဖြစ်ဖြစ်အားပေးကြတဲ့ဘလုံးချစ်ပြည်သက်တွေအားလုံးကိုအထူးပဲကျေးဇူးတင်ကြောင်းပြောရင်းနဲ့ကျွန်တော်တို့ရဲ့အစီအစဉ်ကိုအဆုံးသတ်ပြစေအားလုံးကိုကျေးဇူးတင်ပါတယ်ရေတော်ဘုံအောင်ရမီး